mae'n bleser gyda ni groesawu John Robinson i bregethu bore yma. A mae hefyd yn braf iawn gweld ymwelwyr, ffrindiau a teulu o bell ac agos croeso. Sawl cyhoeddiad wythnos yma, so gwydion os gair cyhoeddiadau gynnwch chi. Please, felly, yn unol ar dref yn ystod gwyliau haf y plant dos am gyfarfod ar nos Sul, ond mae yna gyfarfod gweddi yn tu ni nos Ferchar, a wedyn Sul nesaf, da ni'n cael croesawu Morgan Bryn eto yma, a da ni eto'n cyfarfod yn y stafell yma, yr neuad fawr. A felly hefyd, please cofiwch am wersyllioedd y mudiad wythnos yma. Mae'r hodri yn Gaplan yn Bala, mae o'n swopio hefyd yn Bala, a mae'n lawer iawn o blant o Eglwys yn Bala ac yn Pentre Nant hefyd. Felly, gweddiwch am bendith, gweddiwch y byddwn nhw'n saff, gweddiwch fydd yr arweinwyr hefyd yn cael nerth a bendith o fod yno yn gwasanaethu hefyd. Mae hefyd yn wythnos gynhadledd Saesneg, mae Steff yno yn brysur ac wedyn wrth gwrs ymhen yr wythnos gynhadledd Gymraeg. Nifer o'r eglwys yn mynd, sawl un hefyd yn arwain neu'n cyfrannu mewn rhyw ffordd, felly cofiwch amdanyn nhw hefyd. Felly, gan fod i a gyfrifoldebau cyfieithu, dwi'n mynd i groesawu John a geith John ledio yr emyn gyntaf. Diolch yn fawr iawn i chdi, John. Diolch. Wel, bore da i chi gyd. Gawn ni ddechrau ein hyddoliad wrth gan efo'n gilydd. Yr emyn cyntaf, sanctaidd, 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 Dduw holla lluog, gyda gwawr o bore dyrchafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trin dod fendigaid yw ein harglwydd ni. Yr emyn cyntaf.
dechrau canu, yr emyn ail emyn, felly bydd rhaid i ni sefyll eto. Ond un arall, emyn o foliant i'n harglwydd Iesu Grist, dyrchafer enw Iesu ci gan saintiau synen, a holl hanner ei flioedd nef coronwch ef yn ben. Yr ail emyn. Sorry. Wel, hoffwn ni rannu stori plant rwan, a mae'r plant i gyd yma, felly fel hyn, yn araf, dyna ni, wedi cyrraedd yma. Oce, wel, mae gen i rhywbeth, ddim ond un prop heddiw. A chi'n gwybod ydy hwn? Mae gan y peth yma enw arbennig, baton, o Ffrangeg, baton. A cyn i mi baratoi fod yn weinidog, coleg Beiblaidd,
Mi nes I astudio yn y prifysgol cerddoriaeth, a roedd rhaid I mi ddysgu sut I arwain côr, ac I ddefnyddio y baton, achos os oes na lawr o bobl, dyn nhw ddim yn medru gweld fy llaw o bell. Felly, maen nhw'n medru gweld hwn. Felly, dyn nhw'n medru gwneud 1, 2, 3, 4, neu 1, 2, 3, neu 1, 2, ac yn ymlaen. A mae'n y gan enwog, dwi'n siŵr bod chi wedi clywed yr gan yma. Gan Handel, the Hallelujah Chorus. Pwy sydd wedi clywed yr Hallelujah Chorus? Hallelujah, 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 ac yn ymlaen. Wel, ar ddiwedd y gan yma, mae'n 4 Hallelujah, a stop, ac 1 arall I gloi'r gan. Felly, Hallelujah, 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 stop. Hallelujah. Fel hyn. Ond, da chi'n gwybod beth sy'n digwydd yn aml iawn? Mae pawb yn canu'n berffaith yn edrych ar y person sy'n arwain, ac weithiau pan dwi'n arwain côr neu cerddorfa neu rhywbeth fel hyn, dwi'n dweud, edrychwch arna I. Achos dyn nhw ddim yn edrych arna I, weithiau. Ond mae hwn yn digwydd weithiau efo'r Hallelujah Chorus yna. Hallelujah, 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 stop. Hallelujah. Mae person yn gwneud hwn yn aml iawn. Da chi'n gwybod pam? Dydyn nhw ddim yn edrych ar yr arweinydd. Achos mae popeth yn stopio. Hallelujah. Mae rhywbeth yn debyg sy'n digwydd yn bywyd ysbrydol hefyd. Weithiau fel Cristnogion, da ni ddim yn gwybod sut I fyw, beth I wneud, ond mae'n rhaid I ni edrych ar ein arweinydd hefyd, yr arglwydd Iesu Grist. Dyma beth mae Hebreaid yn dweud yn pennod 12, yn adnod 1, mae'n siarad am rhedeg y ras, ac sut mae hwn yn bosib? Wel, adnod 2, wrth edrych ar Iesu. A dyma'r peth. Fel côr neu cerddorfa yn edrych ar yr arweinydd, mae'n rhaid I ni, fel Cristnogion, edrych ar Iesu. A darllen yn y Beibl beth mae Iesu yn dweud, a sut mae Duw yn dymuno I ni fyw fel ei blant ef. Felly, tro nesa, pan da chi'n mynd I gangerd neu rhywbeth fel hyn, a mae rhywun yno yn arwain y côr neu cerddorfa, da chi'n meddwl cofio bod rhaid I ni edrych ar Iesu yn yr un ffordd. Diolch am wrando mor dda. Ac rwan, da ni'n troi at y darlleniad ar gyfer heddiw, sy'n dod o Lythyr Paul at y Philippiaid. Ac y byddwn ni'n edrych ar benod 4 ac adnodau 1 I 9. 1 I 9. Philippiaid 4, 1 I 9. Am hynny, fy nghyfeillion a'n wyliau dy rwyf yn hiraethu amdanynt fy llawenydd am coron. Safwch yn gadarn fel hyn yn yr arglwydd fy nghyfeillion anwyl. Y rwyf yn annog Euodia ac yn annog Syntyche I fyw'n gytun yn yr arglwydd. Ac yn wir y mae gennyf gais I tithau. Fy nghydymaeth cywir dan yr iau, rhod y gymorth i'r gwragaeth hyn a gymondrechodd a mi o blaid yr efengyl, ynghyd a Clement am credinwyr eraill sydd a'i henwau yn llyfr y bywyd. Llawen helch yn yr arglwydd, bob amser. Fe dywedaf eto, llawen helch. Bydded eich hynafsedd yn hysbys I bob dyn, y mae'r arglwydd yn agos. Peidiwch â phryderu am ddim,
Ond ym mhob peth, gwnelir eich dysyfiadau yn hysbys i Dduw trwy weddi ac ymbil ynghyd a diolchgarwch. A bydd tangnefedd Duw, sydd goriwch pob deall, yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Bellach gyfeillion, beth bynnag sydd yn wir, beth bynnag sydd yn anrhydeddus, beth bynnag sydd yn gyfiawn a ffyr, beth bynnag sydd yn hawddgar a chanmoladwy, pob rhinwedd a phopeth yn heiddi clod, myfyriwch ar y pethau hyn. Y pethau yr ydych wedi ei dysgu a'i derbyn, a'i clywed a'i gweled yn o fi. Gwnewch y rhain, a bydd Duw'r tangnefedd gyda chwi. Amen. Gawn ni gydweddio. O Dduw ein tad, ein harglwydd ni, da ni'n diolch i ti am dy air sanctaidd di. O arglwydd, da ni'n diolch i ti am y ffaith fod ti'n parhau siarad efo ni heddiw trwy'r gair yma. O arglwydd, da ni'n cawenhau efo'r eglwys yn Philippi i dderbyn llythyr fel hyn ac i ddarllen geiriau Paul, anogaeth ysbrydol iddyn nhw ac i ni heddiw hefyd. O arglwydd, da ni'n diolch i ti am dy air, ac rwan da ni'n meddwl am y bobl yn ein lle yma yn lleol ac hefyd yn lleoedd yn bell a dros y byd sy'n mynd trwy amserau anodd. O arglwydd, mae'n resymau iddyn nhw gael eu timtio i bryderu am pethau. A mae'n broblemau real sy'n dod yn ei herbyn yn nhw. Felly o arglwydd, da ni'n meddwl am y bobl efo anghenion corfforol. O arglwydd, yn ein byd ni, mae'n gymaint o bobl efo anghenion sylfaenol, bwyd, dŵr, tŷ i fyw. O arglwydd, da ni'n meddwl amdanyn nhw. A da ni'n cofio bod y bobl hyd yn oed yn ein cymuned sy'n cael problemau fel hyn. Mae'n y bobl heb ddigon i fita. Mae'n y bobl efo problemau ariannol. Mae'n y bobl efo cymaint o broblemau corfforol, sylfaenol yn y bywyd yma. O arglwydd, da ni'n gweddio dros nhw, a da ni'n gweddio y bydde di'n defnyddio ni fel dy bobl di, dy eglwys, i drio gofalu amdanyn nhw, i drio ei cynorthwyo. O arglwydd, helpa ni fod yn gymadogion mewn gwirionedd iddyn nhw. O arglwydd, da ni'n meddwl am y bobl efo problemau anghenion cymdeithasol hefyd. O arglwydd, mae'n y bobl sy'n cael problemau efo iechyd meddwl. O arglwydd, mae'n y bobl mewn anghenion cymdeithasol eraill. Mae'n y bobl sy'n teimlo'n unig heddiw. O arglwydd, mae'n nhw'n teimlo bod nhw ar eu pennau'n hunain. O arglwydd, da ni'n gweddio y byddu di efo nhw, dy bresenoldeb, ac unwaith eto, defnyddia ni, dy bobl di, i fod yn gymadogion, yn ffrindiau i'r rhai sy'n teimlo'n unig yn y bywyd yma. Ac yn arbennig o arglwydd, da ni'n meddwl am yr anghenion ysbrydol sy'n enfawr yn ein byd ni. A ddim ond yn lleoedd sy'n bell, ond mae'n y bobl yn agos yma, agos at hwnni, sydd ddim yn cael perthynas personol efo'r arglwydd Iesu Grist. Dydyn nhw ddim wedi profi dy gariad eto, dydyn nhw ddim wedi profi dy faddeuant, dy iachawdwriaeth eto. O arglwydd, helpa ni i fod yn ffyddlon i rannu'r newyddion da, bod na obaith a chariad a bywyd ar gael, ddim ond trwy Iesu Grist. O arglwydd, da ni'n meddwl amdanyn nhw, a defnyddia ni i rannu'r neges yma, neges bywyd, i'r rhai sy'n byw, ond sy'n farw yn ysbrydol. O arglwydd, helpa ni fod yn ffyddlon,
helpa ni i fod yn barod i wasanaethu, i efengylu, i fod dy ddwylo di yn y byd yma, ac i rannu dy eiriau di efo pobl. O arglwydd, da ni'n diolch i ti am y ffaith fod ti wedi ein hachub ni trwy Iesu Grist. Wyt ti wedi rhoi maddeuant i ni, wyt ti wedi rhoi bywyd i ni. A da ni'n diolch i ti am Iesu Grist sydd wedi marw ar y groes i dalu'r pris dros fy mhechodau i ac ein pechodau ni. A da ni'n diolch i ti yn arbennig am dy fab ein harglwydd Iesu Grist. A da ni'n gweddio popeth yn ei enw ef. Amen. Amen. Wel, gawn ni barhau ein hoddoliad wrth gael ni trydydd emyn. Gariad dwyfol uwch bob cariad londer nefoedd tir di lawr, yn ymnynau gwnaed y drigfa a chyrona darfaith fawr. Iesu llawn tosturi a dwyt, cariad anherfynol pyr. Mwy sy'n nid ei achawdwriaeth tir i esmwythau ein cyr. Wel, hoffwn i ddechrau wrth ddiolch yn fawr iawn i chi am y cyfle i mi ddod ac i rannu tipyn bach o'r gair efo chi y bore yma. Ac yn ddiweddar, dwi wedi bod yn edrych ar y testun yma sawl gwaith pan mae gen i gyfle i bregethu. Mae'n tipyn o neges ar gyfer
yr eglwysi ar hyn o bryd, neges gan John, ond gan yr arglwydd a dweud y gwir, ar gyfer y eglwysi, achos mod i ddim yn gwybod amdano chi, ond mae'n jyst debyg bod yna lawr o bethau drwg sy'n digwydd yn ein byd ni, y dyddiau yma. Mae yna lot o ansicrwydd. Mae yna ryfelau yn llawer o leoedd, yn Wcrain, yn Gaza, yn Iran ac yn ymlaen. Mae'r prisiau yn tyfu ar gyfer popeth, mae'n debyg. Felly mae'n hawdd iawn i ni digaloni, mae'n hawdd iawn i ni bryderu am y pethau yma. Ac yn bersonol, pan dwi'n pryderu am bethau neu, pan dwi'n digaloni tipyn, dwi'n troi at y lythyr Paul at y Philippiaid. Mae yna lawr o bobl sy'n galw y llythyr yma llythyr llawenydd. Achos bod Paul yn defnyddio geiriau fel llawenhau, llawenydd, o leiaf 16 o weithiau ddim ond yn y llythyr yma at y Philippiaid. Felly mae Paul yn siarad am lawenydd yma. Ac yn ein testyn, mae Paul yn dweud rhywbeth sy'n bwysig iawn i ni gofio. Ac mae'n anogaeth, ond mae'n anodd ar yr un pryd. Blynyddoedd yn ôl, dwi ddim yn gwybod os ydych chi'n cofio'r gan yma, ond roedd ar y radio trwy amser, just newid y post radio, roedd yn cael ei chwarae ar y post newydd hefyd. Y gan yma, don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Now, da chi'n cofio'r gan yma? Ym mhob man ar y radio, don't worry, be happy. Wel, mae Paul yn dweud, don't worry. Ond ddim be happy. Ond peidiwch a phryderu. Llawenhewch yn lle pryderu. Felly, yn ein testyn, byddwn ni'n edrych ar rai bethau. Yn gyntaf, gawn ni edrych ar y gorchymyn yma. Ddim awgrymiad Paul, gorchymyn Paul, i ni beidio a phryderu am ddim. A dyma yn union beth mae'n dweud yn adnod 6 yn y testyn, ac byddwn ni'n aros yn Philippiaid 4 y bore yma. Peidiwch a phryderu am ddim. Dyma beth mae Paul yn dweud. A mae'n orchymyn. Peidiwch a phryderu. Ac roedd i'n just meddwl am y gair yma, felly roedd gen i'r geriadur prifysgol yn handi iawn. Wel, mae'n ar-lein rwan, felly mae'n handi go iawn. Ac roedd i'n meddwl, beth mae'r gair pryderu yn golygu? Dyma beth mi wnes i ffeindio yn geriadur. Poeni'n feddyliol am rhywbeth, yn boeni ynghylch, peri gofidio, becso. Dwi ddim yn clywed y gair yma yn aml iawn yma yn y gogledd, becso, ofni, petruso ac yn ymlaen. Geiriau yn y geriadur ar gyfer pryderu. A dyma'r peth, mae pethau anodd yn digwydd yn ein bywydau ni. Da ni gyd yn gwybod hwn. Da ni'n mynd trwy amserau anodd. Da ni'n mynd trwy amserau poenus. Da ni'n digaloni. Da ni'n cael problemau go iawn. Ac pan mae'n y problemau go iawn, dwi'n deall y temptasiwn i ni bryderu. Ond dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond jyst yn siarad amdano i, weithiau, dwi'n pryderu am bethau sydd ddim wedi digwydd eto. Pethau sy'n bosib yn y dyfodol. Dydy'r peth yma ddim wedi digwydd eto, ond dwi'n dweud, well, what if y peth hwn yn digwydd? Dwi ddim bod, dwi'n dechrau pryderu am pethau sydd ddim wedi digwydd eto. A dyma beth da ni'n meddwl am pryderu weithiau. Da ni'n dechrau pryderu am bethau sydd ddim wedi digwydd. Ond dwi'n licio beth mae C.S. Lewis yn dweud am y peth yma. The next moment is as much beyond our grasp and as much in God's care as that 100 years away.
Care for the next minute is as foolish as care for a day in the next 1,000 years. In neither can we do anything. In both, God is doing everything. Peidiwch a phryderu am ddim. Ond wrth gwrs, mae'n bosib i ni ddeud, wel, dyma just Paul. Un lle yn y Bible, pan da ni'n gweld y geiriau yma, peidiwch a phryderu. Ond beth am Iesu? Yn Mathew penod 6, yn y bregaeth ar y mynydd. Mathew penod 6 ac adnodau 25 i 34. Mae'r darlleniad yn bach yn hir, ond mae'n werth fawr iawn i ni glywed geiriau Iesu am y peth. Am hynny rwy'n dweud wrth eich, peidiwch a phryderu am eich bywyd, beth yw fwyta neu yfed, nac am eich corff, beth yw wisgo. Ond nid oes mwy i fywyd rhywun na bwyd, a mwy i'w gorff na dillad. Edrychwch ar adar yr awyr. Nid ydyd yn hau, nac yn medi, nac yn casglu i ysguboriau. Ac eto, mae eich tad nefol yn ei bwydo. O nid ydych chwi yn llawer mwy gwerthfawr na hwy? Prin ohonoch a all ychwanegu 1 funud at ei oes trwy bryderu. A pham rydych yn pryderu am ddillad? Ystyriwch lili'r maes. Pa fodd y maent yn tyfu, nid ydynt yn llafurio nac yn nyddu. Ond, rwy'n dweud wrthych, nid oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant wisg i'w chymharu ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly laswellt y maes sydd yno heddiw ac y fori yn cael ei daflu i'r ffwrn, ond nid llawer mwy a dillada chwi o ychydig ffydd. Peidiwch felly a phryderu a dweud beth yr ydym yw fwyta, neu beth yr ydym yw yfed, neu beth yr ydym yw wisgo. Dyna'r holl bethau y mae'r cenhedloedd yn eu ceisio, y mae eich tad nefol yn gwybod fod arnoch angen y rhain i gyd. Ond, ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder a rhoi'r y pethau hyn i gyd yn ychwanegu chwi. Peidiwch felly a phryderu am y fori, oherwydd bydd gan y fori a'i bryderau hyn, digon i'r diwrnod a'i drafferth ei hyn. Geiriau Iesu, peidiwch a phryderu. A da ni'n gweld hwn efo Mathew yn penod 10 yn Mathew. Ac wrth gwrs mae'n siarad efo'r disgyblion a mae'n dweud y bydd rhaid i chi rhoi ateb i'r awdurdodau, ond peidiwch a phoeni am hynny. Mae'n dweud pan draddodant chwi, peidiwch a phryderu pa fodd na pha beth i lefaru, oherwydd fe roddir i chwi y pryd hwnnw eria i'w llefaru. Ac hefyd yn Marc penod 6 ac adnodau 47 i 50, a mae'r hanes yma yn gyfarwydd iawn i ni, pan aeth hi'n hwyr yr oedd y cwch ar ganol y môr, ac yntai a'i ben a'i llun ar y tir, a gwelodd hwy mewn helbil wrth rwyfo, oherwydd yr oedd y gwynt yn ei herbyn, a rhywbryd rhwng 3 a 6 o'r gloch y bore daeth ef atynt dan gerdded ar y môr. Yr oedd am fynd hebio iddynt. Ond pan welsant ef yn cerdded ar y môr, tybiasant mae dychiolaeth y doedd a gweithasant oherwydd gwelodd pawb ef, dychrynwyd hwy. Siaradodd yntai a hwy ar unwaith a dweud wrthynt, codwch eich calwn, my fi yw, peidiwch ag ofni. Da ni'n clywed yr un geiriau gan Iesu ei hun. Yn y pendraw, dyma pam mae Paul a pam mae'r arglwydd yn gorchymyn i ni beidio a phryderu. Mae pryderu'n golygu ein bod ni'n rhoi mwy o'n hymddirieddaeth yn ein hamgylchiadau ac yn y posibiliadau anfeidrol am beth sy'n dod yn y dyfodol ein bod ni ddim yn medru gweld neu reoli chwaith, nag yng ngeiria Iesu Grist, a'i gymeriad ef ac a'i nerth
I gyflawni beth mae ef yn addo. Mae pryderu yn golygu absenoldeb ffydd ac ymddiriedau yr arglwydd. A dyma pam mae'n bwysig iawn bod Paul yn dweud wrth y Philippiaid, peidiwch â phryderu. Dyma pam mae Iesu'n dweud, peidiwch â phryderu. Ond da ni I gyd yn gyfarwydd efo'r dywediad yma. Easier said than done. A mae hwn yn wir, dwi'n meddwl. Mae'n haws I ddeud hwn, mae'n anodd I wneud hwn. Ond mae'n newyddion da. Dydy Paul ddim yn ein gadael ni yma efo gorchymyn peidiwch a phryderu am ddim. Mae'n dweud, yn lle gwneud hwn, mae'n bosib I wneud pethau eraill. Yn lle just peidiwch a phryderu, mae'n bosib I ni wneud pethau eraill. A mae'n lawr o bethau hyd yn oed yn y testyn, ond y byddwn ni'n edrych ar 4 peth bod Paul yn rhoi I ni I wneud yn lle pryderu. Peidiwch a phryderu am ddim, ac yn gyntaf mae'n dweud yn lle gwneud hwn, yn lle pryderu, gweddiwch dros bob peth. Gweddiwch yn lle pryderu. Mae adnod 6 yn mynd ymlaen. Ond ym mhob peth gwneler eich disgofiadau yn hysbys I Dduw trwy weddi ac ymbil. Mae'n bosib I ni weddio yn lle pryderu. A mae Paul yn dweud bod hwn yn angenrheidiol os da ni'n dymuno gwrthsefyll pryder yn ein bywydau ni. Gweddio. Ond dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond dydy fy mywyd gweddi ddim cymaint y mod i'n dymuno weithiau. Dwi ddim yn gweddio cymaint fy mod i'n meddwl yn iawn weithiau. A dwi'n meddwl bod ni gyd yn gwneud hwn. Enghraifft, os dwi adra efo ffrindiau, yn aml iawn, dwi'n dweud gair o ddiolch cyn I ni fita. Neu dwi'n gweddio pan dwi isio rhywbeth. Neu dwi'n gweddio pan mae 'na angen yn ein bywydau ni. Ond weithiau, dwi isio stamp Duw ar gyfer fy nghynlluniau I. O arglwydd, bendithia fy nghynlluniau I. Ac yn ymlaen. Ond mae'n rhaid I ni weddio trwy'r amser. A da ni'n gweddio I ni gael ein llenwi efo presenoldeb Iesu Grist. Da ni'n gweddio y bydd yn bosib I ni ddilyn a'i esiampl ef o ddydd I ddydd. Pan da ni'n gweddio, mae'n anodd iawn I ni bryderu. Mae'n bron amhosib pan da ni'n siarad efo'r un sy'n hollhalluog, yr un sy'n ein caru ni. A mae Paul yn dweud yn 1 Thessaloniaid, penod 5 ac adnod 17, gweddiwch yn ddi-baid. A da ni'n gweld yr esiampl efo'r arglwydd Iesu Grist. Mae Iesu yn mynd ar y ben ei hun I weddio. Sawl gwaith da ni'n medru gweld hwn yn yr Efengylau. Ac yn Matthew 14 ac adnod 23, wedi ei gollwng aeth I fyny'r mynydd o'r neilltu I weddio. A phan aeth hi'n hwyr yr oedd yno ar ei ben ei hun. Ac yn ymlaen, Lyc penod 6 ac adnod 12, un o'r dyddiau hynny aeth allan i'r mynydd I weddio, a bu ar hyd y nos yn gweddio ar Dduw. A mae'n hawdd iawn I ni dweud, wel, mae Iesu yn gweddio, mae'n mynd ar y ben ei hun, rhywle arall, a mae'n gweddio, ond mae pethau'n mynd digon da. Mae'r mudiad yn mynd, mae 'na lot mwy o gredinwyr sy'n dilyn Iesu, bobl sy'n dilyn Iesu, mae pethau'n da. Ond beth mae'n digwydd pan mae pethau ddim yn dda? Pan mae pethau yn anodd? Pan mae'r dioddefaint yn dod? Mae tristwch yn dod?
Beth da ni'n medru gweld efo esiampl Iesu Grist yn yr amserau fel hyn? Mathew 26 ac adnodau 36 i 39. Da ni'n gweld Iesu yn yr ardd sy'n gweddio fel hyn. Yna daeth Iesu gyda hwy i le a elwir Gethsemane. Ac meddai wrth y disgyblion, esteddwch yma tra bydda fi'n mynd fan draw i weddio. Ac fe gymerodd gydag ef Pedr a 2 fab Zebedeus. A dechreuodd deimlo tristwch a thrachod dwys. Yna meddai wrthynt, y mae fenaid yn drist iawn hyd at farw. Arhoswch yma a gwyliwch gyda mi. Aeth ymlaen ychydig a syrthiodd ar ei wyneb gan weddio, fy nhad, os yw'n bosib boed i'r cwpan hwn fynd heibio i mi. Ond, nid fel y myna fi, ond fel y myni di. Os yw gair Duw yn fwyd ysbrydol i ni, mae gweddi yn awyr ysbrydol i ni, yr awyr ysbrydol bod ni'n anadlu. Mae'n rhaid i ni anadlu mwyn i ni fyw. Os dwi'n stopio atal anadlu, wel, da ni'n gwybod beth sy'n digwydd. Ac hefyd, mae'n rhaid i ni fita mwyn i ni fyw. Dwi'n meddwl, os yn bosib i fynd am bythefnos neu mwy, heb fwyd, ond bydd y pwynt yn dod, bydd rhaid i mi fita rhywbeth os dwi eisiau byw. Dyma'r peth efo gweddi. Da ni ddim yn medru byw heb weddi, ac yn lle pryderu, mae Paul yn dweud, gweddiwch. Gweddiwch. Ond mae'n rhywbeth arall bod Paul yn dweud yma. Yn gyntaf, gweddiwch, ac wedyn diolchwch i Dduw am bob peth. Adnod 6 yn mynd ymlaen fel hyn. Ynghyd a diolchgarwch. Ac unwaith eto, yn 1 Thessaloniaid 5, ac yr adnod wedyn, adnod 18, mae'n dweud, mhob dim rhowch ddiolch oherwydd hyn yw ewyllus Duw yng Nghrist Iesu i chwi. Mae'n anodd iawn i ni ddiolch i Dduw am y pethau anodd sy'n digwydd yn ein bywydau ni. Mae'n anodd. Ond pan da ni'n medru diolch i Dduw am y pethau anodd, mae'n nhw'n colli a'i pŵer yn nhw drostom ni. A mae'n llawer haws i ni beidio a phryderu pan da ni'n diolch i Dduw. Dwi'n cofio darllen y Hiding Place pan oeddwn ni yn fy 40au. A dwi'n meddwl bod ni gyd wedi darllen yr Hiding Place gan Corrie ten Boom blynyddoedd yn ôl. Mae'n werth i chi ddarllen os da chi ddim wedi darllen. Ond wrth gwrs roedd hi a'i chwaer, a'i deulu yn gwersyll crynhoi efo'r Natsiaidd. A roedd ei chwaer yn dweud, mae'n rhaid i ni ddiolch i Dduw am bob peth. Ond dywedodd Corrie, mae'n un peth mod i ddim yn medru diolch i Dduw am. Beth? Chwain, y ffis. Na, mae'n amhosib i mi ddiolch i Dduw am y chwain. Ond roedd ei chwaer yn ffyddlon i ddiolch i Dduw am y chwain. Ac ar ôl dipyn o amser mae Corrie yn dechrau diolch i Dduw am y chwain hyd yn oed. Ac oherwydd y chwain, doedd y gariad ddim yn dod yn agos. Roedd y gariad yn just gadael nhw i wneud beth maen nhw'n gwneud. Mae'n bosib i ni ddiolch i Dduw hyd yn oed am bethau sy'n anodd. Bethau sy'n boenus, y pethau real. Dwi ddim yn siarad am fy mhryderu i am rhywbeth sydd ddim wedi digwydd eto, posibiliadau, ond am bethau sy'n digwydd. A mae'n y bethau sy'n ddrwg go iawn, sy'n anodd go iawn, sy'n boenus go iawn. Ond yn lle pryderu, da ni'n medru diolch i Dduw am y profiad.
ac am y gwersi sy'n dod allan, ac am ei ffyddlondeb yng nghanol y dioddefaint. Felly, gweddiwch, diolchwch, a mae'n rhywbeth arall. Mi nes i ddechrau wrth sôn am hynny, llawenhewch. Ac yn adnod 4, mae'n dechrau efo llawenhewch. A mae hwn yn ddiddorol iawn, achos ydych chi'n cofio lle mae Paul pan mae'n ysgrifennu'r llythyr yma at y Philippiaid? Yn y carchar. A mae'n dweud, llawenhewch! Ond dyma'r peth, a mae'n y wahaniaeth rhwng diolchwch a llawenhewch. Mae'n bosib i ni ddiolch i Dduw hyd yn oed am y pethau anodd. Ond da ni ddim yn llawenhau yn y pethau yma. Da ni ddim yn llawenhau hyd yn oed yn yr amserau da. Ond beth mae Paul yn dweud? Llawenhewch yn yr arglwydd. Bob amser, fe dywedaf eto llawenhewch. Pan da ni'n meddwl am pethau drwg, pan da ni'n mynd trwy amserau anodd, mae'n rhaid i ni feddwl am Iesu. Am Iesu Grist. A mae'n y llawenydd pan da ni'n meddwl amdano. Yr un a oedd yn barod i ddysgu ni sut i fyw. Yr un a oedd yn barod i ddangos y tad i ni. Yr un a oedd yn barod i farw yn ein ller ar y groes. Yr un a oedd yn barod i goncro dros y bedd a dros pechod. Llawenhewch yn yr arglwydd. Fe dywedaf eto. Llawenhewch. Dydy pryder a llawenydd ddim yn medru byw efo'i gilydd. Dyma'r peth. Ddim ond fel cymodogion. Dinasoedd gwahanol. Dyn nhw ddim yn byw efo'n gilydd. Felly, mae Paul yn dweud, peidiwch a phryderu am ddim, mae o'n orchamun. Ac yn lle gwneud hwn, yn gyntaf, gweddiwch. Siarad efo Duw am y peth. Siarad efo Duw am bob peth. Hefyd, diolchwch i Dduw. Diolchwch i Dduw hyd yn oed ar gyfer y pethau anodd. Wedyn, llawenhewch. Llawenhewch yn yr arglwydd Iesu ei hun. Ac eto, llawenhewch. Ond mae'n rhywbeth arall. Dwi'n meddwl basai'n ddigon just efo pethau hyn. Mae Paul yn rhoi rhywbeth arall i ni, i'n helpu ni. Myfyriwch ar y pethau sy'n gywir. Myfyriwch ar y pethau da. Yn lle ddim ond myfyrio, neu meddwl am bethau drwg, ddim ond meddwl am y broblem sy'n real, ond i feddwl am pethau eraill. Ond beth mae Paul yn dweud yn adnod 8? Bellach, gyfeillion, beth bynnag sydd yn wir, beth bynnag sydd yn anrhydeddus, beth bynnag sydd yn gyfiawn a ffyr, beth bynnag sydd yn hawddgar a chanmoladwy, pob rhinwedd a phobeth yn heiddi clod, myfyriwch ar y pethau hyn. Dyma beth da ni'n medru gwneud yn lle pryderu. Gawn ni edrych ar y pethau yma, un ar ôl y llall, beth bynnag sydd yn wir. Sut mae'n bosib i ni wybod beth sy'n wir yn y dyddiau yma? Dwi'n cofio pan oedd yn bosib jyst i agor papur newydd a darllen neu edrych ar newyddion ar y teledu ac yn derbyn bod pethau hwn yn wir. Ond heddiw yma, mae'n debyg dwi ddim yn gwybod lle i droi i ffeindio gwirionedd pethau sy'n wir. Ond dwi'n gwybod un peth sy'n wir, yr un sydd wedi gweud mae fi yw'r gwirionedd. Iesu Grist. Os da ni ddim yn medru gwybod beth sy'n wir yn y byd yma, da ni'n medru dod yn ôl at Iesu sy'n wir. Hefyd mae Paul yn dweud, beth bynnag sydd yn anrhydeddus. Dyma syniad hen ffasiwn. Rhywbeth anrhydeddus. Ond mae'n y bethau sy'n anrhydeddus. Mae'n werth
i ni anrhydeddu'r pethau yma yn y byd. Pan mae rhywun yn helpu rhywun arall, heb ofyn am ddim byd i dderbyn yn ôl. Bobl sy'n gwneud pethau da iawn, pethau dewr yn ein byd ni. Da ni'n medru edrych ar y pethau yma ac mae'n mynd ymlaen beth bynnag sydd yn gyfiawn a ffyr. Beth bynnag sydd yn hawddgar a chanmoladwy. Pob rhinwedd a phopeth yn heiddi clod, mewn geiriau eraill, yn lle pryderu, mae'n rhaid i ni ddathlu mwy. Ac yn meddwl am y pethau da, i weddio, i ddiolch, i lawenhau, ac i fyfyrio ar y pethau yma da, ac i ddathlu mwy. Dwi'n licio'r gair dathlu, a da ni ddim yn defnyddio'r gair digon, dwi'n meddwl, fel Cristnogion. Ond da ni'n dathlu ein bywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n dathlu buddugoliaeth Iesu dros y bedd. Da ni'n dathlu'r ffaith bod ni'n medru diolch i Dduw, da ni'n medru llawenhau yn yr arglwydd Iesu, da ni'n medru gweddio, da ni'n medru meddwl am pethau sy'n da a gwerthfawr. Gobeithio bod hwn yn anogaeth i ni. Does na ddim byd newydd heddiw. Does na ddim byd newydd yma. Dwi ddim rhannu dim byd sy'n, wel, y tro cyntaf i chi glywed y peth. Ond weithiau, mae'n hawdd iawn i ni anghofio pwy yda ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A mewn geiriau eraill, mae Paul yn dweud, cofiwch pwy ydych chi. Yn lle pryderu, gweddiwch. Yn lle pryderu, diolchwch. Yn lle pryderu, llawenhewch. Yn lle pryderu, myfyriwch ar y pethau da yma ac am yr arglwydd Iesu. Felly gobeithio bod hwn yn rhywbeth sy'n yn ein hatgoffa ni am y pethau bod ni'n gwybod ac yn rhoi anogaeth i ni, a nerth i ni wynebu y pethau sy'n dod yn ein herbyn. Mwyn ei enw. Amen. Ac y byddwn ni'n cloi efo'r emyn gyfarwydd iawn i ni sy'n siarad am ddiolch ac yn siarad am yr arglwydd. Felly, diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengyl sanctaidd. Halleluia. Amen.
wrth ddweud y gras efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddw gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.